Jumanaka arumt'asiñäni, wastatampiw aka wakichäwimpi, jiwaspacha amuyt'añäni, markasxat amuyt'añäni sasina, niyasa kutt'anitaskarakixa, qallant'añäni ukhamaxa, jallallakipanay taqpacha jilat kullakanaka, kawkhantixa uñt'asipkarakta, ist'asipkarakta radio tuqisa, jay ukhama redes sociales, jay uka tuqisa ukhamax taqiniruwa jallallt'atäpxta. Ukhamax qallant'añäni aka wakichäwi arumt'asisina, jilata Juan Tomás, jupampi chikt'ataw sarant'ayatarakixa. Juan Tomás, jilata, kamisaki, askikipanaya. Kamisaki kullaka Dionisia, kamisaki taqpach jilanaka kullakanaka, qawqhanisa ist'asipta Radio San Gabriel, aka wakicht'äwisa jiwaspacha markasxat amuyt'añäni sasinpuni. Jilpachas arunt'añäni khaysa municipio de Guaqui, kunatixa Fundación Tierra uksaxat, uksanwa, chiqansa wali irnaqt'ataski aka maranakaxa. Ch'amanchasinpini aka planificación, ukatxa uraqinaka sarjam uñxatt'asa, kunjamsa desarrollo kunaks jiwasanakax nayraqataru comunidadanakasan, municipio taypinakasan, nayrar sarantaysna taqi ukanakat. Ukhamaraki wali wakiskirispa arunt'aña municipio de Mecapaca, jupanakampis irnaqt'ataskiwa aka maranakanxa, ukhamata aka ch'amanchaña, ¿no? Planificación, uka tuqinakata, kamisatixa aka sistema productivo, yapuchäwinakas, uywachäwinakas utjkistu, ukanakarjam suma ch'amanchas. Ukampirus arunt'añäni 20 departamentos, aka departamento de La Paz, ukhamaraki Bolivia markpacharusa, llika tuqisa purt'atarakiw yaqha jach'a markanakarus, jaya markanakarus, taqi tuqiruw purt'at. Uka arunakampi chiqansa qallant'añäni, arunt'asiñäni taqinisa, jiwaskipas arunt'asirikiñäni kullaka Dionisia, uka arunakampi qallt'añäni. Ukhamaw niyasa markachirinaka qallant'askaraktan, kuns jumanakax lurasipkaraktaxa aka urunakan, janiyakiwa aka taypisata phaxsinkaraktanxa, pachax jank'akiw saranti, ukatxa aka taypisata phaxsinxa, octubre sataxa, jay ukanxa kuna lurawinakampis sarant'asipkarakta markachirinaka, jisa, yapu lurawinakampiw sarant'atäkarakixa, maymaya municipios tuqinakana, jisa. Kawknantix niyapuni Fundación Tierra irnaqt'askaraki, jay uka municipio tuqinakas kikiparaki, jani ukhuskakit niyas jilata Juan, jumas yatta markachirinakas yatipxiwa, niyasa ukampisa, jilpacha chiqanakanxa yapusata qallta, taypisata, niya tukuya, jay ukampïkapxarakiwa, pero ukampis jiwasax aksa tuqitpacha uka yapunakxa, kunjams jiwasax ch'amampi sartayaraksna, ukat ukanaka laykuwa arxayt'irisa purt'anipxaraktxa, aksa tuqirusa sasin. Ukhamaxa jilata, kuna tuqis jichhürux aruskipt'añän jilata Juan? Walikiwa jichhüruxa arust'añäniwa municipionakas uñtasa, kuna lurawinakas utjaski, kuna wakichäwinakas utjaskaraki, autoridades jupanakax kunjamsa aruskipt'asipki, autoridades municipales, ukhamaraki autoridades originarias, autoridades sindicales, kuna amuyunasipkis, amuyäwinakas utjaski jupanakan, ukanakata arust'añatakix jichhüruxa, arust'añäniwa elaboración participativa de plan operativo anual, ukhamaraki género, ukanakatsa arust'awañän. Chiqans niyakiwa municipio taypinakanxa, pasiri agosto, septiembre, ukhaw irnaqt'awajapxi, pero aka POA uka tuqinakatxa arust'añax janiw tukuskiti, kunatix planificación, ukatxaya wali ch'amanchañächixa, kunjamatsa jiwasax nayraqatanakar sartsna, planificación ukay, chiqas. Ukhamak ina, ukhamak lurañänix kunsa, ukaxa, janikiriki kun resultados, ukanakas utjaspatix municipionakasan, ukhamaraki organizaciones sociales taypinakan. Ukhamaxa, kullaka Dionisia, taqpacha jilanak kullakanakchaxa arust'añäniwa elaboración participativa POA, uka tuqit. Janir qallantkasasti, mä kullaka, mä jila, uka wakankapxi, jupanakampi arunt'asiñän nayraqatax kullaka Dionisia. Ukhamapi markachirinaka, jisa, aksa tuqinkapxiw jawillt'atanaka, kunjamatixa, niyasa kullaka Rocío Acarapi, jupaw aksa tuqinkaraki, jupax concejal aka municipio de Taraco, jay uksa tuqinkirirakiwa, ukhamax kullakar katuqt'añän arumt'asiñän, kamisaki kullaka, jumankiw aruxa. Walikiwa, akana katuqt'apxista, jumanakaruwa arunt'apxsma, mä jach'a aruntäwi purt'anipxsma, sutixasti Rocío Lourdes Acarapi Marca, jutawaytwa khaysa Taraco marka uksata, irxaraskaraktwa como concejal del municipio, ¿no? Ukhamarjamawa jutawayta khaysa quta muyt'a tuqita, hermano. Waliki sañäni ukhamaxa kullaka, ukampisa jichhax katuqt'arakiñäni jilata ingeniero Johnny Mamani, juparu, jupaxa técnico Fundación Tierra tuqin irnaqt'araki. Kamisaki jilata, arunt'asiñäni. Kamisaki kullaka Dionisia, jilata Juan, honorable concejal, jila kullakanaka, khitinakatixa aka wakichäwi ist'asipta, uñtasipkarakta, llika tuqisa, jumanakaru arunt'atapta, ¿no? Autoridades originarias, autoridades sindicales, kawkhakamaya mistchi aka wayrampi chikt'ata radio tuqisa ist'apxaraksta, taqiniruwa wasitatampi aka wakichäw tuqi arunt'atapta, jila kullakanaka. Walik sañäni ukhamaxa, jay ukhamatwa niyas arunt'asxaraktan jilata Juan, jichhakuch aruskipt'añäni, niyaw qhanañcht'askarakinxa, jilata Juan jupaxa, niyas jichhürux aruskipt'añax wakisi ukhamaxa, yamakisa POA lurt'añanakax kunamas wakisirakixa, municipio taypinakana, ukat yamakis uka taypinxa género, chikanchasipiniraki, warminakan derecho pasa, ukanakatwa aruskipt'askañän taqpacha wakichäwin jilat kullakanaka. Pero qallant'añän nayraqatxa aruskipt'aña, kunasa POA ukaxa, amthapt'akipuniñän, qhipachan markachirinakax yatkasaxa armasipxaraktanpi jilata Juan, ukhamax yatkasaw armasiptanxa, ukat amthapt'añax wakisiw, ukatawa qallant'añän ukhamaxa aruskipt'aña. Kunasa POA ukaxa, jilata Johnny, nayraqataru. Walikiwa, kullaka Dionisia, jilata Juan, jila kullakanaka, nakatixa aka wakichäw ist'asipta, yapumpi, uywampi sarnaqasiri jila kullakanaka, ukhamaraki autoridades, ¿no? Khitinakatixa maran mä kuti cargo lurtana, ¿no? Como autoridades originarias, ukhamaraki autoridades sindicales, ¿no? Kunaymanawa comunidadnakasaxa organizt'ataraki, ¿no? Utjiwa autoridades originarias, sindicales, pero gestión municipal uka taypinxa irnaqt'ataskarakiw, ¿no? En coordinación siempre con las autoridades municipales, kunakitixa gestión municipal participativa sarantayasa, ch'ullqhinchasa, ¿no? Kunjamatixa kamachinakax jiskaraki, akaxa Constitución Política del Estado, Ley del Sistema de Planificación Integral del Estado, yaqha kamachinakasa sarakiwa, ¿no? Akaxa municipio taypinakanxa wakisiwa sarantayaña planificación, ¿no? Akaxa kunakitixa programas operativos anuales, ¿no? Sapa marawa lurt'asita, ¿no? Akaxa jila kullakanakaxa uñt'apxarakipï, ¿no? Como POA sasa, ¿no? Akaxa programa operativo anual, akaxa kunasa, ¿no? Akaxa wakisiwa qhanañcht'aña, arust'aña, plan operativo anual ukaxa mä instrumento de planificación ukhamaw, ¿no? Mä instrumento de planificación de corto plazo, ¿no? Akaxa kunatsa corto plazo istanxa, porque es para un año, ¿no? Instrumento de planificación para un año, ¿no? Mä maratak planificación lurt'asitay, ¿no? Kuntakis akaxa es para operativizar, ¿no? Kuntixa mä maranxa amt'ataki, kuna proyectonakasa, kuna actividades, ukanakasa phuqhasini, ¿no? Municipio taypinxa, ¿no? Ukhamaraki kunakitixa objetivos, metas, ukanakas utji, ¿no? Aka municipio taypitxa p'iqincht'ata sobre todo, ¿no? Akaxa por las autoridades municipales, ¿no? Principalmente el honorable alcalde con su equipo técnico, kuna amtanakas utjaraki sarantayaña, ¿no? Akaxa kunakitixa PTDI uka taypinjamsa, ukhamaraki plan estratégico institucional, ¿no? Ukarjama kunanakas phuqt'aña wakisi, arust'asina, ¿no? Siempre con la sociedad civil, ¿no? Con las comunidades, las organizaciones sociales, organizaciones productivas, juntas vecinales, kunakitixa sector de educación, ¿no? Consejos educativos, ukhamaraki consejos de salud, kunakitixa sañäni desarrollo municipio, desarrollo del territorio, irpxañäkixa, ukanaka planificación wakt'ayatay, ¿no? Ukaw sataxa POA sasa, ¿no? Ukasti chikancht'asirakipï, ¿no? Aka amtanakaxa con un presupuesto, ¿no? Kunalaykutixa obras, proyectos, actividades, ukanakaxa janiy luraskaspatix, jan qullqi utjkaspax, ¿no? Entonces, POA wakt'ayktan ukaxa uka amtanakapï, ¿no? Objetivos, metas, kuna proyectos lurt'añäni jichha maraxa, qhawqha qullqis utji uka proyectonak lurt'añataki, qhawqha tiempo, qhawqha pacharjamas phuqt'añäni, qhawqha phaxsirusa sapa proyectox lurt'atani, ukhamaraki khitinakasa como responsables sarxart'ayapxani uka POA, ¿no? Akaxa sañäni utjiw municipio taypinxa secretarías, direcciones, ukhamaraki áreas, ¿no? Entonces, khitinakasa, akax sañäni por secretarías, por direcciones, por unidades, proyectonakxa, kunayman proyectonak sarxaruyapxani, ¿no? Entonces, ukanakapï qillqt'asixa POA taypina, ¿no? Ukawa wali aski, ¿no? Akaxa municipionakanxa yatintañasa, ukhamaraki uñt'añasa. Jilata Juan. Wali wakiskiriw chiqansa akhama POA ukanakaxa, municipios ukanakaxa wakt'ayawayapxi, ukatxa POA ukaxa instituciones ukanakas wakt'ayapxaraki, comunidades taypinakasanxa wakt'ayataxaraki POA ukax plan de actividad sapxiw yaqhip comunidadnakanxa. Entonces, POA ukaxa mä amtawiya mä maranxa kuns lurañäni, ukaxa kamsatix sistanxa objetivo a corto plazo sañäni, ¿no? Ukatxa ukax presupuestos, ukaxa amtawinakay comunidad taypinakanxa kunanakasa wakiskirixa, uka castellano arunxa saptanxa, demandas y necesidades, prioridades ukanakas, ¿no? Comunidadnakasan. Walixaya, wakichäwinakaxa wakisirakchix sañän, proyectos ukanakax, ¿no? Ukat, ukapi POA uka taypinxa qillqanata jilanak kullakanak. Janira kullaka concejalpamp arust'kasaxa, arust'aksna jilata Johnny, kunjamasa, aka procedimientos ukanakaxa, kunjamasa qalltasñapa POA ukaxa, ukatxa amuyt'añataki, a ver, ukarjamat phuqasiski municipio taypinakasan, jan ukaxa mayjt'atakirich, ukanak amuyt'añataki. Jisa, jilata Juan, jila kullakanaka, ¿no? Kan arust'kasinxa, wakisiwa, ¿no? Akaxa qhanañcht'aña, ¿no? Akaxa proceso de planificación, ¿no? Akaxa kunjamsa sarantayasi, kunjamsa wakicht'asi POA, ukaxa wali askiwa, ¿no? Yatiña, akaxa qalltanipi, ¿no? Kunakitixa mä Ministerio de Planificación, pero sobre todo Ministerio de Economía y Finanzas, uksa tuqita jutix, ¿no? Akaxa kunakitixa mä instructivo, akaxa municipionakaxa wakt'ayapxañapataki su programa operativo anual, ¿no? Ukhamaraki sus presupuestos anuales, ¿no? Akaxa, ukatsti uka, sañäni, instructivo utji ukaxa municipionakaxa mäkirakipi wakicht'apxix unxtasipxi sañäni, ¿no? Akaxa jupanakaxa wakt'ayapxarakiw, ¿no? Siempre p'iqincht'ata, ¿no? Por el alcalde, ukhamaraki los funcionarios, ukhamaraki, ¿no? Los concejales, jupanakamp chikt'ata apst'apxi, ¿no? Mä cronograma de elaboración de POA, ¿no? Akaxa kunjamsa sarantayatani POA, kunjamsa comunidad utjani sañäni audiencias, ankuchaxa encuentros sociales, cumbres, kunjamsa irnaqt'asini, ¿no? Aka POA ukaxa, ukatakipi municipioxa uñacht'ayxarakiñapa, ¿no? A través de un circular, akaxa a las organizaciones de la sociedad civil, ¿no? Comunidadnakar, organizacionar, taqiniruy purt'ayañapaxa aka instructivo, ukatsti ya qallantasxipi, ¿no? Akaxa kunakitixa lurasirakiwa, ¿no? Akaxa kunjamaskisa pasiri POA, ukax phuqhasiwayit, janirach phuqhaski, qhawqhas avance utji, qhawqhas faltaskaraki, ukarjama jutiri POAxa wakicht'añaraki, ¿no? Ukaxa es un trabajo más técnico, ¿no? Ukaxa municipio, alcalde, ukhamaraki principalmente técnicos, secretarios, directores, jupanakampi uñakipt'apxaraki, ¿no? ¿Cuál es el avance, no? Sañäni del POA anterior o del POA en curso, sañäni, ¿no? Porque POAxa jutiri maratakixay wakt'ayaschax, ¿no? Entonces, ukapi wakisirakix uñakipt'aña, ¿no? A ver, ¿cuál es el estado de avance, de ejecución del POA en curso? Jichhamar POA, ¿no? Ukhamata yatiñataki qhawqha, kuna proyectonakas wakisirakispa, jutiri maranax sarantayaña, sanakaxa satawa proyectos de continuidad, ¿no? Ukanakarjamasa sarxaruñataki, ukhamata jutir, sañäni ukxaruxa utjarakipi, ¿no? Jikthaptawinaka, ¿no? Akaxa con las organizaciones sociales, ukhamat mä proceso de validación, socialización, aprobación, ukham, hasta aprobañkama, ¿no? Entonces, ukawa sañäni algunos pasos, ¿no? Kunakitixa POA wakt'ayaña uka tuqita. Wali wakiskiriw chiqsa sasinsa, markachirinaka amthapipxañasa aka luräwi tuqita, kunjamatixa POA, jay uka lurt'aña tuqita. Kunjamatix saskarakiyätana, kullaka Rocío Acarapi, aksa tuqin jiwasampi, jisa concejal, jay ukhama khaysa Taraco tuqinxa. Kawknirisa experiencia ukax utjarakixa aka POA irnaqt'aña tuqinxa, kullaka arxayt'awañäni, amthapt'awañäni markachirinakarusa, kunatix maymaya municipio tuqinakan uñjt'apxarakistu. Walikiwa kullaka, jiwasaxa como autoridad municipal, como irnaqtana, chiqasa trabajitawa con comunidades, mallkus, bases, naktak tuqinsi satarakiwa CAOTEM, ¿no? Consejo de Ayllus Originarios de Taraco Marka, jupanakampi subcentrales, mallkus de las comunidades, jupanakampi juntuki akaxa irnaqt'atawa, POA, kunakitixa wakt'ayataki marataki. ¿no? Uka wakt'ayasinsti jiwasaxa, municipiojamasti, taqiru socializañasaxaka, ¿no? Kunakiti comunidadanakaxa jupanakaxa wakt'ayasinipxarakiwa proyectos kunanaks marpachan lurapxani, ¿no? Ukaxa, basenakampipï parlt'asipxix mä reunionan, ¿no? A ver, pueden ser proyectos productivos, infinidad de proyectos, y de acuerdo a sus necesidades también, ¿no? De cada comunidad. Ukatjamawa, nanakaxa municipiojamaxa, jawst'ayapxaraktpï municipiorux, ¿no? Auditoriorus, taqin parlt'apxañän, kunjamanis wawanakamaxa, kuns lurapta, lurapxañäni marataki, ¿no? Proyectonakxa wakt'ayapta, taqi mallkuwa arst'aniraki, taqi autoridades, especialmente también las mujeres, ¿no? Profesores, está salud, transportes, taqiniraki ukan trabajt'itax, hermanos, ¿no? Ukaspa, hermana. Wali wakiskiriwa participación, uka utjañapax niyasa kullaka concejal, jupas qhanañcht'askarakistu jilata Juan, aka apaw irnaqt'aña jay uka tuqina, uka utjiwa procedimientos, uka janiw may kutisak lurañakarakitix, nicha, apawa ukax jan ukasti pasos ukanakaniraki, mantasax por ejemplo gestión mara qalltax kunas lurañarakixa, ukatxa chika mararus, ukatxa tukuyñatakisa, niyakixa arusiskstanxa mä plan operativo anual, marpachan jay uka tuqinxa, kullaka concejala. Walikiw, sapa marati wakt'ayatxa, mira, jichha mara, POA wakt'ayataxiw maranataki, ¿no? Maymar POA wakt'aykayatan uka jichha maratakirak, jichha maraxa ya ni tukuqaraktan mä 70%, uknas avancenakax utjaraki proyectonakatx, ¿no? Akanxa, hay veces comunidadanakasti, janiraki hay veces ejecutapkiti ratuki, ¿no? Jani jank'as ejecutapkarakit. Maranataki hay veces POA apasisaraki mä jach'a proyecto lurasiñatakis, ¿no? Entonces, ukanakas amuyataraki. Entonces, khuri maya maranataki reformulado sataxi uka yaqha POAxa, porque qullqinakati jilt'kan remanente sata utji. Ukanakasa, ukanakampacharakiwa ya aka mayni POArux maranatakixa uñch'ataxi, ¿no? Ukanakampisti qullqixa jilxatatarakiwa comunidadanakataki, ¿no? Jupanak pachparakiwa wakt'ayasinipxi comunidadanakataki, ¿no? Mä jach'a proyecto munapxi, ¿no? Entonces, hay veces qullqisa juk'akiraki, ¿no? Poco municipio pequeño también somos, ¿no? Jisk'itakiraki, entonces, ukarjamasa amuyatarakiwa, hermana. Jilata Juan. Wali wakiskiriwa, chiqansa utjipi procedimientos, ukax chillaqtawinaka, ¿no? Aka POA uka tuqinxa, wakicht'añataki. Chiqansa municipionakaxa wakt'ayxapxiwa agosto phaxsina, ukatxa septiembre, ukhamata qillqantayxapxiwa aka Ministerio de Economía y Finanzas uksaru, ¿no? Ukatxa, uka taypinxa inasa jilata Johnny, jichha marasa aka kamsasa, reformulado sañacha uka taypinakansa, principalmente aka wakicht'añatak POA, ¿no? Ukatakixa, kunjamasa wakicht'asisiñapa organizaciones sociales aka taypinakan, chikancht'asiñataki aka POA, niyawa kullaka concejal sawaxänxa aka tantachawinakana, utjawiw mallkunakampi, organizaciones, utjix municipio taypinakan, por ejemplo, instituciones kunakas, ¿no? Ukaxa, salud, educación, kuna instituciones kunakas uka taqin wakt'ayañ ukatxa. Kunjams wakt'ayawayapxan, kunjams wakt'ayap comunidad tuqinakatxa aka mayiwinaka, o sea, demandas, ley de participación popular uka pachanakan, por ejemplo, comunidadanakaxa, sapxänpi, ¿no? Nanakax thak munapta ukhamaki. O sea, llevaban idea nomás, ukat. Jichhürunakaxa ukhamakiskiti, ideas ukhamakta apasipki, ukhamaktan ukaxa, kunanakampich yapt'ataxi, kunapachatix POA uka taypinakan jupanakax obras kuna qillqantayasip ukanakan. Walikiwa, kunasatixa POA wakt'ayañ urasa tukxi, ukaxa, generalmente, ¿no? Entre los meses de agosto, septiembre, ukhawa wakicht'asi sapa mara, ¿no? Ukaxa, jutir maratakixa. Entonces, akaxa janiw jichhakikit, ¿no? Walja mararakiwa akhama irpxarutax, sarantayataxi. Ukatsti, comunidadanakaxa, en sus asambleas comunales, ¿no? En sus tantachawis, uka taypinakanxa amuyt'xapxañaparakipï, ¿no? Akaxa kunasa lurt'asini POA qullqimpi, ¿no? Jupanakanxa utjxaraki, ¿no? Mä, sañäni presupuesto comunidadanakax katuqaraki, sapa mara yatxapxi, ¿no? Más o menos qhawqha qullqisa jutaraki, ¿no? Kunakitixa akaxa, Ministerio de Economía y Finanzas uksa tuqitxa, ¿no? Kunakitixa IDH, transferencia jutixa, ukhamaraki coparticipación tributaria uksa tuqitsa purt'anixa, entonces, jupanakax wakicht'asxapxañapay, ¿no? Asamblea taypinakana, ya tienen que, jupanak taypi, asambleanxa, discutir, debatir kuna proyectos prioritario para la comunidad, ¿no? puede ser proyectos productivos, kunjamatix qhanañcht'aski honorable concejal, pueden ser proyectos en educación, salud, kunaykas proyectonakay wakisirakchi, ¿no? Lurt'aña, entonces tienen que priorizar, ¿no? Ukay qillqantayxapxarakiñapax, kunawsatixa alcaldía tuqit jawst'ayxi, ¿no? Honorable alcalde, aka una jach'a tantachawinakaru, ¿no? Akaxa encuentros cumbre o encuentros sociales, ukanaxa qillqant'ayxañataki, ¿no? Entonces, principalmente ukaw sañäni, comunidadnakatx arust'apxañapa, tiene que ser un proceso participativo, ¿no? No solamente está una decisión de las autoridades, ¿no? Del directorio de Mallkus o de autoridad sindical, sino comunidad taypit mistuniapax acuerdo, ¿no? Incluso con actas, ¿no? Akaxa en su asamblea tiene que estar firmado con actas de aprobación, ¿no? Entonces, ukanakawa wali importante, jilata Juan. Reformulados uka tuqinakatsti, kullaka concejal, como experiencia, digamos, yaqha municipionakat nax istx, ¿no? Reformulado uka proyecto mantxansiw sa, reformulado sa. Qawqha kutis, por ejemplo, Taraconxa jichhamarax reformulado ukanakx apnaqawaptax, como ejemplo, sañäni, municipio Taraco tuqinxa. Walikiwa, reformulado lurapxta maykuti, ya, maykuti. Kunats uka reformulado lurapxta, estirakiw, ¿no? Hay veces comunidadanak pachpanaraki, janiwa mä decisión utjkiti, ¿no? Jupanakpacha janiw amuyt'apkiti a tiempo. Jichhamar, por ejemplo, trabajapxañapa, ¿no? Agosto, septiembre, ¿no? Mä comunidadapisixa, janiwa todavía basenakampix parlthapitakiti, ¿no? Entonces, nanakarux fechanakaxa takxatapxarakituy. Ukatjama ya con fortalecimiento sasa uchataxa. Entonces, maranatakisti suti qillqantañatakixa, ukhatakipï reformulado wakt'ayataxa, nanaka wakt'ayapxta como municipio, ¿no? Ukhaw sutimpi mantaskaraki, ukhama hay veces pasaraki, ¿no? No sé, de repente, a destiempo purinirakchi kuna notanakasa, ¿no? Ukanakaw amuyañaraki, entonces, jichhamaraxa municipiojamaxa mä reformulado lurapxta, ¿no? Ukarurakiw maymar kuna jilt'anaka remanentes saskayätan ukanakasa, ukaru qillqantatarakiwa. Ukatxa qawqha reformulado ukas lurasispax marpachanxa, inas kullakas, uka jilata ingeniero jupas qhanañcht'awarakchitas, pachaw jank'ak sarantkaraki. Walikiwa, lurt'araksnawa, qhaqs lursna, ¿no? Pero janiwa nanakaxa, por ejemplo, lurapxta paykuti, puede ser, porque ministerio nanakasti ukanakampi fiscalizatapxaraktu, ¿no? Porque es dinero del Estado, paykutjam, hasta tres veces se puede hacer también, ¿no? Sa, k'atanakax sarantkipan jiwasax aksa tuqita niyaw sayatan wakichäw qallant'kasinxa, niyas aruskipt'askaraktanwa POA jay uka tuqita, ukat sipan jichhaxa, yamakisa aka género jay uka tuqitsa aruskipt'awarakiña. Niyakiw yamakisa aka phaxsixa warminakan urupasa amtasirakixa sasina. Jisa, ukat jichhaxa aka 11 de octubre jay ukarux amt'asirakchixa, ukat wakisiw amuyt'apxañanakasax warminakax kunamas sarantataskarakixa, yamakisa aka markasa taypin, ukat yamakis municipio taypinakansa, jay ukanakatxa wakisiw ukhamax aruskipt'apxañasa. Jilata Juan, ukhamax ukampi qallant'añäni, kullaka concejal akankipansa, jichhax kullaka Juana, jupas aksa tuqinkaraki jupampi. Arunt'asiñän kullaka Juana, kamisaki, jupaxa técnico de Fundación Tierra, jupampis chiqans arust'awañäniwa POA tuqit, pero aka género uka tuqit. Kullaka, jumankiw arunt'asiñäni. Walikiwa, hermano Juan, ukhamaraki hermana Dionisia, hermana Rocío, ukhamarak taqpacha khitinaka jichhüru isch'ukiskiwa, ¿no? Aka Radio San Gabriel, ukhamaraki están mirando, ¿no? Entonces, mediante también ahora ya estamos modernizando el Facebook. Un saludo a nivel nacional, departamental y a todas las provincias que nos escuchan por Radio San Gabriel. Jallalla, hermano. Jallalla, jallalla. Arust'awañäniwa presupuestos sensibles a género en el POA municipal. Género ukax chiqans wali ch'amanchataxiwa. Aka Constitución Política del Estado uka taypinsa, aka arusiwa, por ejemplo, despatriarcalización, ¿no? Kunatixa históricamente, planificación del desarrollo ukaxa, aka planificación ukham arukisa, chachanakaw chiqansa jilpachxa lup'ipxän aka tuqinxa, ¿no? Wakichäwinakas, proyectos kunakaxa, janiwa ch'amanchkänti kullakanakaru, sino que era de más general, en más general, ¿no? Ukat uka brechas de género sapxarakiwa uka tuqinakat. Entonces, qallantañataki kullaka Juana, ¿qué vamos a entender por género? Y en nuestro contexto, más que todo hablando de las normativas, ¿en qué se apoya, por ejemplo, el género en la planificación? Muy bien. Kunapachas género, a ver, amuyt'añataki. Bueno, hermano Juan, y también a todos los radios escuchas, género es un concepto que estamos generando construcción. Algunos lo entienden género hablando solo de mujeres, así, ¿no? Género también es la distribución de roles y tareas asignadas tanto a hombres y mujeres. Pero dentro de nuestras comunidades, yo creo que es lograr la equidad, la igualdad, tanto para mujeres y hombres, para generar un poco esta distribución de tareas que tenemos tanto en lo familiar, en la parte productiva y en la parte comunitaria, a nivel organizativos, generar una igualdad, ¿no? Y que también estos derechos que tenemos y están plasmados en la Constitución Política del Estado, que están, ¿no?, varios derechos que se puedan ejercer, y nuestro deber como mujeres también es que se pueda exigir y cumplir, ¿no? Que se pueda cumplir estos derechos. Eso es, hermano, de manera general. Entonces, todavía este concepto está en construcción, pero lo que generalmente se quiere lograr es la igualdad, equidad y el ejercicio de estos derechos que están escritos en las normativas. Entonces, género no es hablar solo de la mujer, ¿no? No, no, no. Tallernakan, por ejemplo, Taraco markansa wakt'ataskanpi talleres ukatxa géneros, ay, ukaxa warminakatakipachay sapxiriwa. Jilat mallkunakax, ¿no? Say, ukhamapini. Ukatxa tallernak wakt'atan khaysa Taraco markan, ukatxa janiw panpachapxañapaw sapxiritinakax, ukat. Género ukaxa, aka concepto, kamsaraksnast concepto andino jisnati, concepto aymar sinacha, ukax género ukax chacha warmi, ¿no? Say, say. Ukatxa, ukhamata, ukatpï comunidades taypinaksan jiwasax chiqpachansa género ukaxa jiwasa juk'amp ch'amañchaytanxa. Pero el tema de género también encubre muchas cosas, por ejemplo, ¿no? Cuando la mujer, la autoridad originaria, también, ¿no? Mirin q'ipiriki, ¿no? Sí, ukhama, sí. Yaqhip chakana amuyasiraki, ¿no? O sea, no ejerce así de manera efectiva esos derechos. Ukanakat yaqhurunaka arust'askañän, ukatxa, aka planificación uka tuqinxa, kamsnas, a ver, programa tuqinakat, ¿no? ¿Qué programas y proyectos relevantes se pueden formular para la igualdad y equidad de género? Y relacionado con el tema de presupuesto, ¿esto significa un presupuesto aparte para las mujeres? Sí, de acuerdo a lo que es las directrices o los programas que están distribuidos en el POA, en el Programa Operativo Anual, en la partida 25, hay un ítem, ¿no? Políticas y promoción de género, donde desde la directriz del Ministerio de Economía y Finanzas dice que debemos de gastar en cuatro programas, ¿no? El primero está destinado a la inversión focalizada de mujeres, que dentro de esto estaría más que todo el fortalecimiento, talleres de capacitación, intercambio de ideas, más que todo dirigido. Pero como usted decía a principios, género no entenderemos que estos talleres de capacitación solo sea dirigido para mujeres, sino también que vea también la participación de los hombres, ¿no? Entonces, para lograr este rol importante o esta tarea importante, la igualdad, ¿no? La igualdad de oportunidades, y que también están escritos en los derechos. Y el otro programa está la inversión en el cuidado de la familia. Esto está relacionado a que podamos destinar un presupuesto desde los gobiernos municipales a las guarderías, que los hemos denominado a las casas de cuidado, y que esta manera nos alivia, un poquito nos alivie el trabajo que tenemos nosotras las mujeres, ¿no? Sabemos que también estamos dedicadas desde la mañana hasta la noche, tanto en la parte familiar, productivo y en la parte comunal. Pero estos espacios que podemos generar, que puede generar el gobierno municipal, puede un poquito disminuir esta sobrecarga que realizan las mujeres. El tercer ítem es más que todo al tema de prevenir la violencia, ¿no? Para eso está la formación que debemos realizar de acuerdo a lo que dice también el Ministerio de Economía y Finanzas, y también hay una partida específicamente para el fortalecimiento del Servicio Legal Integral Municipal o las defensorías legales integrales, donde ahí nos dice, ¿no?, de acuerdo a la ley, que debe haber un equipo multidisciplinario para que se pueda conformar y apoyar en estos temas para prevenir la violencia, ¿no? Entonces está también la formación, de acuerdo a lo que es la ley 348, las promotoras comunitarias, y lo hemos hecho en el municipio de Taraco hace 3 años, y eso se está volviendo como réplica en varios municipios, porque ellas son las directas líderes que nos van a ayudar un poquito a ver cómo se está dando en las comunidades, y las comunidades van a denunciar estos casos, y en la parte legal, en la parte jurídica, psicológica y en la parte de trabajo social, ahí está ese apoyo técnico que vamos a recibir desde el Servicio Legal Integral. Y el otro programa es más que todo al tema de la cultura, ¿no? Cómo podemos nosotras las mujeres ver, promocionar de acuerdo a sus actividades que a ellas las dedican, no aumentar más sobrecarga a las mujeres, sino que a ellas les gusten para fortalecer estas asociaciones productivas que ellas quieren formar para generar un poquito el tema de la autonomía económica. Eso es, hermano. Walikiwa, kullaka Dionisia, kullaka concejalam arust'añäni. Ukhamapï, niyasa wali jach'aspaw aruskipañaxa aka tuqitxa, markachirinaka, chiqasa kunjamatixa yatipkaraktana, jisa, kunas jilpachax ukham amuyatarakix, kunatixa warminakaw jilpach ch'amanchawxa munarakiyätan, khayapach maranakanxa, kunatix warminaka derechonakapas takipachat utjarakinxa, jay ukatjamaw niyas programanakas akhamakasta, apoyos directos ukanakas munasinxa, indirectos ukanakas munaschinxa, ukhamataw niyas ukham arunt'ataraki amuyatarakix, pero sin embargo, kunjamtix kullaka Juana qhanañcht'askaraki purapaw género, jay ukat arusiñax sasina, chacha warmi mä complemento purapat sarantañ jay ukham. Kullaka concejala, mä experiencia arxayt'apxarakita, kunjamas irnaqt'ataskarakix municipio de Taraco uksa tuqina, yaqha municipionakansa irnaqatäkarakpachaw jumanakas ist'apsipkstaxa amthapipxarakitaw sasin sasarakiñäni, kullaka concejala, kunas experiencia ukax utjaraki irnaqt'atanxa aka género ukar ch'amanchañataki, inasa proyectos productivos uksa tuqitachi, jumankiw aruxa. Walikiwa, kullaka, aruskipkasina. Mira, municipio de Taraco uksanxa, janikiwa mä, sañäni mä qullqi jall ukham destinata utjkiti, especialmente para mujeres sata, ¿no? Sino que uka manqhankarakiwa kunakitixa el apoyo al SLIM, ¿no? Al Servicio Legal Integral Municipal, uka pachparaki a los adultos mayores, ukati, ukankarakiwa kunakitixa a las personas con capacidades diferentes, ¿no? Jall ukanakawa uka taypinki, ukatsti nanakasti khayanxa, bueno, para nosotros es una barrera bien grande, especialmente para las mujeres también en este aspecto, porque es bien difícil y ha sido bien difícil también entrar, ¿no? En ese aspecto donde realmente ha sido dominado por varones, así, es un mundo dominado por varones, decía, ¿no? Pero para la mujer también ha sido un poco difícil, pero nada imposible, ¿no? Entonces, ukarjamaw irxataskaraki hermanas Mallkutayka sata ukham uñtataraki, jupanakamp chika, hermanas kunakitixa administración uksan trabajt'ipki, jall ukanakampisa mayakiraki irnaqataski, ¿no? Kunakasta ch'amanchäwinakas inas munaschispan, wakischispan, ukatxa kat qhipanakansa POA tuqinkañapa, ukhamana mä, sañäni presupuesto ukanakas wakt'ayatañapataki, kullaka, amuypachätawa. Nayririnsti munasiwa kunakitixa para fortalecimiento de capacidades. Ukanakaw nayraqat munasi, ¿no? Kullakanakaxa yatxatapxañasawa taqini, porque jan yatkasinxa, hay veces inas pantjasiraksta, ¿no? Entonces, uka primero mayt'añaspa y para fortalecimiento de capacidades. Nayraqat yatintañataki. Janiw warmikirakixa, ¿no? Chachanakampi, juntuki panini irxaruña ukat sataraki, ¿no? Chacha warmi irnaqapxani sasa, ¿no? Entonces, como kullaka. Wakiskiriw mä chiqpacha participación uka utjañapataki en el mismo POA, ¿no? Sí. Kullakanakaxa uka propuestanak churapxañapataki a través de sus organizaciones, chiqsasinsa wali wakiskiriwa jilata Juan. Juk'ampi aruskipt'añanak utjaskipuniwa. Ukhamawa, jilanaka kullakanaka, ¿no? Género ukaxa janiw jaslakikarakit, jasakikit, o sea, concluir un concepto, ¿no? Como decía la kullaka Juana, es un concepto, es una construcción social, sí, saña, ¿no? Y cada cultura va asumiendo qué es el género. Para precisar un poquito más, qhanañapataki, kullaka Juana, municipionakana género ch'amanchañatakix kuna wakichäwinakas walispa, aparte de lo que es el SLIM. Muy bien, hermano. Principalmente, como nos decía la hermana, más que todo para garantizar la ejecución de este presupuesto que lo hemos ganado, yo digo que también esto, la exigencia que hemos tenido primero en incluir nuestros derechos económicos, políticos, sociales, culturales en las diferentes leyes a nivel nacional que están, y esto nos ayuda a que los municipios nos puedan apoyar con algún presupuesto. Y el principal está, yo creo, estos talleres, formación y capacitación a mujeres, tanto a mujeres y a hombres principalmente, pero de liderazgo podemos ser, ¿no? Podemos ir formando, ¿no? Como decía, las mujeres queremos ejercer cargos, ¿no? Políticos, siendo concejalas, asambleístas, pero ahí también tenemos una trampa, a veces no estamos muy preparadas al ejercer estos cargos, ¿no? Entonces, por eso que es necesario nomás la capacitación, que es muy importante, y también plantear políticas públicas, ¿no? A favor de nosotras mismas, de las mujeres. Y una política pública puede estar incluida dentro de esta partida de política y promoción de género en temas de fortalecimiento. La siguiente propuesta que puedo proponer es, ¿no? Que a veces las mujeres también estamos con varias responsabilidades dentro de la familia, estamos a cargo de los hijos, de la parte productiva, porque siempre el marido a veces sale, ¿no? A hacer otras actividades fuera de la casa. Entonces, ¿qué es lo que estamos queriendo un poquito impulsar esto? Es tal vez un poquito apoyo desde los gobiernos municipales, que en las comunidades, en los municipios, vean estas guarderías municipales, ¿no? Para alivianar este trabajo que nosotros a veces queremos participar en diferentes espacios, ¿no? Lo que decían hoy día las hermanas en los talleres de capacitación, a veces tenemos que venir con nuestros hijitos y no entendemos nada de lo que estamos pasando en los talleres, ¿no? Pero de alguna manera estos talleres también podrían buscar espacios, ¿no? Unos espacios para que también pueda haber un poquito apoyo al cuidado de estos hijos, de sus hijitos que vienen de las compañeras que participan en estos talleres de capacitación. O un personal de la institución que está elaborando podría designarlo para que pueda estar con los niños, digamos, ¿no? El otro que yo considero muy importante es este tema de la capacitación o realizar campañas en prevención de la violencia. Estábamos viendo datos, ¿no? Desde las otras instituciones que han visto que ha ido aumentando el porcentaje de feminicidio, ¿no? En temas de violencia, tanto física y psicológica, ¿no? Y entonces, ¿qué está dando esto a entender? Que nosotras, que todavía no hay esta, ahí no se está realizando estas campañas y que las mujeres todavía no estamos viendo, no estamos tomando en cuenta estas acciones que se pueden realizar. Por eso uno de los objetivos que teníamos era formar gente desde las mismas comunidades y lo que respalda la Ley 348 de promotoras comunitarias en prevención de la violencia, y estas hermanas puedan tener un presupuestito dentro de esta partida o dentro de otro ítems que podíamos formar para que estas mujeres puedan ya ayudar aquí en las comunidades, uno, de sensibilización, ¿no? Porque también es importante para prevenir estas campañas de violencia, y otro, un poquito para escuchar algunas denuncias que existen en las comunidades que a veces no son visibilizadas también. Entonces, son estos algunas propuestas que planteo, ¿no? Que pueden un poquito ser plasmadas en políticas públicas y que puedan ser incorporadas dentro de los pueblos municipales. Y ojalá dentro de todos estos cambios que vamos a tener a nivel coyuntural, vea mayor participación también de las mujeres, pero dentro de estos espacios también las mujeres podamos tener esa capacidad de proponer y tomar decisiones. Wali wakiskiriwa markachirinaka, ukhamataw pachax jank'akipuniw sarantkarak chiqasa, niyawa hasta sarjam sarakistani ampi, ukampisa, jilata Juan, ukhamataw aruskipt'awayiktanxa aksa tuqina, chiqasa género, jay uka tuqit, ukampisa presupuesto, ukanakas wakisiraki, aka POA, jay uka taypin, aka planificaciones, ukanakas utjixa, uka taypinxa chikanchasiñapataki sasina. Ukat sipansa jichhaxa, aka PTDI satakixa, jay uka tuqirux kunjamasa ñasa wakisirakix saraktanaya, cómo incluimos en el tema de género, el tema de género al Plan Territorial de Desarrollo Integral. Jay uka jikht'asiñas Qawqhanis utjaraki, kullaka Juana, inas arxat'awayasna pachar atipt'añataki. Sí, yo creo que los futuros planes territoriales de desarrollo integral que se van a ir planteando desde el, al año, ¿no? Entonces, se tiene que tener este enfoque de género, ¿no? Más que todo enfatizado a lo que es la prevención de la violencia en temas de fortalecimiento organizativo, lo que dice el plan, el ministerio es focalizado a mujeres, el tema de la cultura y despatriarcalización. Despatriarcalización, esos son cuatro ítems que maneja desde el ministerio, pero estos cuatro programas que está plasmado se pueda enfocar mayor, visibilizar, que no sea transversal, sino que sea en cada programa que se va destinando de acuerdo a lo que es la directriz del Plan Territorial de Desarrollo Integral, esté incluido el tema de género. Walikiwa, niyasa markachirinaka, ukhamata sarant'awaykaraktan jilata Juan, tukt'ayañatakix kuna iwxt'awisa wakisirakispana, kullaka concejal, uparusar churarakiñäni, pachaw jank'aki makiptawaykaraki. Sí. Kullaka concejala. Walikiwa, hermana, kullaka Juana. Hermano, kunampis, a ver, tukt'ayañataki, hermanas, jupanakaru, un apoyo hay que darle, ¿no? Más fuerza, porque nosotras como mujeres podemos trabajarlo mucho mejor, ¿no? Porque por eso decía, necesitamos capacitaciones. Entonces, aquí atentas insti jiwasanakax apxarañ puydiraktan, ¿no? Eso no es solamente para decirle a los hermanos no pueden, sino que las mujeres y los varones sí podemos, podemos cambiar. Hoy en día lo que somos para el año ya podemos mejorar para la subsiguiente también. Entonces, hay que ponerse las metas, los objetivos para alcanzarlos a ellos, ¿no? Jallallakïpan kullaka, kullaka concejal, akaxa Rocío Acarapi, jupampiw aruskipt'awaraktan aka municipio de Taraco tuqita, tumt'iris purt'aniwarakistu uksa tuqir. Jallallchañäni, kullaka Juana, tukt'awaxañäni. Ya, muchas gracias, hermana Dionisia. Ahora es cuando yo digo que al año seamos partícipes nosotras las mujeres tomando decisiones y proponiendo nuestras políticas públicas, porque a partir del año vamos a plantear el nuevo PTDI planificado para 5 años, y también es ahora cuando nosotras las mujeres podemos ocupar diferentes espacios, ¿no? A nivel municipal, departamental, y yo creo que esto depende mucho de la voluntad de nosotras mismas y de perder ese miedo, ese tabú, esa discriminación que a veces tenemos, ¿no? Inconscientemente, pero también depende mucho de la voluntad de una misma, de una mujer que puede generar mucho, mucho y mucho liderazgo y también generar muchos líderes. Y esto yo creo que debe ser equitativo con el apoyo también de los compañeros hombres, ¿no? Debe ser una tarea conjunta, que de esta manera vamos a, tantas políticas, tantos proyectos se han ido planteando, pero es ahora que se debe de implementar y ejecutar. Y un saludo cordial a todas las mujeres, un saludo cordial y unas felicitaciones antes del 11 de octubre a todas las mujeres por el Día de la Mujer. Jallalla. Kullakanaka, aka wakicht'aw tukt'iwaytan jiwaspach markasxat amuyt'añän sasin. Mayampis amt'awañäni género ukaxa, janiw warminakatak parlañäkit. Paypachat warminakata, chachanakata, kunjamsa jiwasax ampar wayt'ata, comunidad taypinsa, organización social taypin, ukhamaraki municipio taypinsa, nayraqatar sas, uka arunakampi. Jallallakïpanay. Jallallakïpan.